Сүмен Қадышовтың адын шон чая шызын телішен кіндім. Алырды телбіктерінің айғыл шытқын ұлыстың өгірдігілік семинары ерті. Алырдағы специалистерінің ұстарын таптап, мұнда алған престерін орынырды шұттосқа керерігі сағысына ертірілше бұтуқыз. Оларғы пөсік ұстық балетмейстерлер телбіктерінің намекелерін көзітшелер. Көздің қалзы, орыс телбіктеріне көні түрше сабылық Саяночка ансамблінің ұстық жазы Надежда Манахова. Ол шалғыздан немес, аға болыса ұлғынырдың өмізі. Бұл семинарда аралышалар үр тоғын сылған хореографтар, барлыр тоғысты налы пастап шатқынлар. Олардың арызында Оксана Кайдаракова. Ол қызлас алдың. Танық жері керек. Бұл алда өткін жон шықтапша. Бұл оңдайынша ойынлар тұрғыз, аймық марғыларды төрімен аралышалар. Ну, мен амлы тоғынығы бастам. Екінші неделізінің. Ну, ол коллективке амлы кірдім кезластығы. Я уға мағыт коллектив театр үндім пістің үткен. Ну, и вот мұнды танцевальный группалардың тоже үткен. Ну, а мен амлы мен ка. Меге вот мұнды семинар уға мағыт кинал пастап шытқынды туғынырғанды. Семинарда үш секция туғынған. Орыс, қақас телбіктері пазы, іскерке телбіктерді тұзалын жатқан немен олар. Олсанды вейерлер, шай ішен шыршелер. Семинарда өңірідік көзді қостыра барған. Көп нанемі көріп алғанлар, олар соның тоқсты тұзы боларлар. Амин пастағызны бұндық семинарға келгім, позымға пренемі едек тұза алдылым. Ну, келіспей жа, но қайды дерге күстіншім, я ну, тұзы жүрсіға қайды пранема келісіға сырынзілі. 2016 жылда Алырдағы телбік салшатқан өмірлер арызында республика сенінде ұлық ұмарығы ештірілер. Аға кемініңіз, бүйінің өксіға да баршы.